Pagi-pagi enak banget ini roma-romanya. Aduh, habis bangun ini enak banget ini. Wah, matahari udah terbit aja ini. Dari pagi, dari barat ke timur kali enak banget ini. Aduh, roma-romanya. Aduh, nyapu dulu lah. Ntar mah ngomel-ngomel lagi. Kagak enak banget ini nyapu kayak pakai lagu. Iya, pakai lagu aja nih. Lagu apa nih? Hujan gerimis aja. Neno nehat, nonet. Iya, asik. Tarik. Apa lagi apa nih ya? Oh iya. Ulang-ulang aja dah. Hujan gerimis aja. Ikan teri aja asinnya. Neno nenot. Asik. Jangan menangis aja. Bulan Syawal pengen disunati. Neno. Asik, enak banget ini. Lagu. Aduh, ini ngomong-ngomong tuh. Jalu udah dikasih makan belum ini ya? Lu, Jalu. Lu. Wah, sehat ini baru nih, enak banget ini. Coba dah. Lihat dulu dah. Lu, Jalu, sehat-sehat ya lu ya. Aduh, bentar. Dan takut selalu. Buset. Lu, Jalu, sehat-sehat lu ya. Sini, lihat nih. Jalu, lihat nih, dengerin nih ah. Denger kan lo? Ini babe gua kan ke situ tuh. Mana ya? Lupa dah. Nah, babe gua kan keluar negeri nih, lagi keluar negeri lo. Lu jaga sehat-sehat lo, jangan sampai sakit lo. Diem lu ya. Diem aja diem. Kan enak lo. Masa Allah, Juki. Ada apaan sih, Mak? Pagi-pagi udah teriak. Sini, Mak, mau ngomong sini, Ki. Sini. Kenapa sih, Mak? Nih, Emak kemarin dapat arisan ya. Iya, Mak. Karena lu udah bantuin Emak, udah rajin nih, lu pegang nih duit. Lu beliin yang bermanfaat, syukur-syukur kalau itu lu beliin yang menghasilkan ya. Iya, Mak. Kasih, Mak ya. Iya. Mak, ini ayo pengen pergi main dulu ya, Mak ya. Iya, lumayan deh sono. Ya udah, Mak. Jangan lupa lu, ya anak soleh. Iya, Mak. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, nih bocah burung kagak dibenahin, kagak ditaikin ke atas ya. Juki! Apa sih, Mak? Lah ini burung kagak taikin. Oh iya, maaf, Mak. Gimana sih lu? Ntar lu, Mak. Lah siapa yang lu mau suruh ntar? Orang, Mak, beli bangunan kek. Udah, Mak. Beres dah. Ya dulu pagi main dah sono dah. Iya, Mak, pamit ya. Iya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Emak gua baik banget nih, ngasih duit. Alhamdulillah, lagi gue nih, Mak. Saban hari kita main kartu doang. Tuh jalan lah. Tuh jalan. Kita ngopi ntar sore bagaimana ya? Lu ada duit lo? Kagak ada duit gua juga ini. Ya iyalah, gimana ini nasib kita pantang luntung lu. Abang juga kata kita begini mulu ya. Aduh. Sebenarnya sih ya kemarin gua lagi habis beli tanaman. Tanaman apaan? Ada tanaman dah cakep pokoknya. Apa gue jual aja kali ya? Buat kita ngopi sore. Boleh tuh bakal ngopi. Kalau ada mau bayar gitu ya? Iya. Apa gua ambil dulu? Lu ambil dulu dah. Gua ambil dulu nih ya. Iya, bakal kita ngopi ntar sore dah. Nih, jangan ngintip lo. Kagak ngintip. Bintitan mata lo ngintip. Iya. Udah bener pohon. Kenapa coba nih bocah dapet dari mana ya nih pohonnya? Tidak, aku tungguin dulu dah dia. Tuh, punya Bunan. Ya, kartu kelihatan tuh. Oh iya. Bonan gue punya. Cakep juga nih, Maya. Lumayan ini. Kemarin sih gue beli 20.000. Lah, murah ya? Murah, cuman kita jual berapa ini ntar? Berapa ya? Kalau kita jual gocap ya kan? Kan lumayan tuh untung ah, ya nggak? Iya, emang gue juga kata juga begitu kali ya. Ngopi. Ngopi sore ya? Cuman kan emang belum ada sih nih emang nawarin, kita taruh aja sendiri. Kita taruh udah, ya. Kalau ada yang lirik, ada yang ngeliat. Udah dah. Langsung nawar dah. Lanjut dah main dulu dah. Jadi di jalan, mau ambil dah. Tuh, jalan tuh. Mau ngambil lagi dah. Buset tuh, gua taruh. Tuh, gua taruh. Tuh, gua jalan. Pas banget nih, si Duki. Woi, Duki. Iya, Lu Bang. dari mana mau kemana? Dari rumah pengen ini bang, pengen main ini mah. Siang-siang sih main, nggak takut keling lo, no. Keling nggak mau lo jadi keling. Iya ya. Ya. Dia debat ini. Iya, dia. Nih, Main. Ya. begini nih Juki. Ada apaan bang? Ini bang emang Gua punya pohon, bukan sembarang pohon ini, Bang. pohon ini. Iya, Pohon tuh. cakep ini. Wah, kagak ini mah bang. Ah, Lu lihat dulu pohonnya. Lu lihat dulu, Pak, tuh. Lihat dulu. ah, Cantik, jelek ini mah bang. Ah. Ya. Nih, gua kasih tahu Juki. Ya. Gua mah hitung-hitung ngebantu lu juga ini mah. Iya. Kan gua tahu gimana kondisi keluarga lu, bapak lu kagak balik-balik ya kan? Iya. Gua tahu bang. Dia Nih. tahu. Gua punya punan. Ya. Ini kalau lu jual lagi nih bisa 200 300. Gope bisa ini. Wih deh, keren ya. Ah, kalau lu beruntung masih juta aja nggak dapet ini. Bener nih bang emang. Buset, ini pohonnya cakep saudara mah. Gua hitung-hitung pengen ngebantu lu juga nih. Ya. Ini gua pengen jual punan nih sama lu. Cakep nggak nih? Dah, buset, gua kata juga apa tadi? Ini pohon bisa dijual lagi 300 gope bisa. Gila. Keren juga nih bang. Nih, Jual berapa bang? ya dari gua Ya. sih pego aja dah sama lu. Buset dah. Murah Mahal itu ini mah. bang. Ya, lu udah adanya ya, lu berapa jual dah? lagi ya. Seadanya lu aja dah. Adanya berapa? Adanya berapa? Nah bang, ya ini mah satu-satunya doang ini mah bang. Duit ini mah dari emak. Cuma cepet doang lagi ini mah. Cepet aja nih. Cepet. Bagaimana nih? Dul, Dul. Nggak apa-apa dah, ambil aja, ambil ya. Kalau kita ngopi sih Ya lumayan. udah nih, gua hitung-hitung ngebantu lu nih. Tuh. Bener nih. Bener tuh. Cakep nih. Cakep. Lu Lihat jual dulu ya, lihat dulu. Nih, gua terima ya. Ya. Iya. Nih, Terima biar nih. kita adil nih kita. Oh, iya. Salaman dulu nih ya. Iya. Ya. Deal. Ya. Ya, ya. Tuh. Tuh. Mantep itu pohonan, Mantap barang pokoknya. pohonan. Pohon-pohonan. Yaudah nih ya. Ayo Ya. pulang bang. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kan, dapat juga kita duit. Emang juga gua kata apa? Jadi kita bisa ngopi. Kita ngopi. Ya iya dong. Emang juga gua kata apa? Tadi gua modal 20, gua jual cepet. Lah kita untung banyak ya nggak? Emang juga gua kata apa? Dul, Dul, dari tadi gua ngomong, lu ngomong cuman emang juga gua kata apa? Lu ngerti kagak gua maksud? Astagfirullahaladzim. Dasar anak muda madesu. Anak muda sekarang masa depannya suram. Kerjaan cuma main kartu doang. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Antum berdua main judi? Bukan begitu Ustad. Ustad mau main juga ya bang? Lah itu ada duitnya. Lah ini mah bukan duit judi. Duh, alasan. Tanya nih si Bedul. Astagfirullah. Bukan duit judi kan Dul? Bukan. Jadi begini, Ustaz. Ini mah duit penghasilan kita bener nggak? Penghasilan kita. Udah ngomong tuh. Udah sekarang nih udah waktu aja kita ke masjid aja. Jadi Ustad keluar aja ya. Ente diajakin ke masjid ogah banget. Ya bukan begitu Ustad. Ustad kalau mau ceramah di masjid aja dah, jangan di mari, oke? Mau apa lagi kalau yang namanya mati nanti dikubur. Iya Ustad, saya juga tahu. Iya. Masa mati direbus? Ya Allah. Mie goreng namanya. Nih, direbus. Udah antar antum berdua nyusul deh, udah waktu aja. Iya Ustad, tenang aja. Ustad belan aja, oke? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu sih lu kagak bilang Ustad ada di situ. Emang juga gua kata apa? Lu ngomong dari tadi, gua juga kata apa, gua juga kata apa. Ngomong yang jelas sedikit apa lu? Hah? Kok kemana ini tuh Pak RT ya? Ditungguin, keamanan malah ditinggalin ya. Mentang-mentang rumah wadon sih, keamanan pakai ditinggalin. Emang takut banget direbut sama keamanan sini. Gue hebat emang tuh orang. Kok kemana ini Pak RT ya? Cepet bener lagi larinya. Cuma coba bentar, gua dulu. Gua ke sono nih, bener nih. Hari ini ada kunjungan ke warga dari Pak Lurah. Kita rapi-rapi dulu. Terus kita sebagai contoh Pak RT yang bagus pada masyarakatnya. Kita berangkat dulu. Nah, Ono dia no Pak RT no. Bapak RT, Pak RT. Lu dari mana? Gua cari-cariin juga. Pak RT tungguin, orang mah keamanan tungguin. Ini mentang-mentang ke rumah wadon sih, Pak RT jalan duluan. Emang takut kalah saing apa? Ntar kan kalau Pak RT kenapa-napa, siapa yang repot? Oh, lu jadinya yang repot. Pak RT sendiri. Ah, gua pikir lu yang repot. Itu kan saya yang gagap. Ngapa jadi Pak RT yang gagap? Ah, lu gua ngambil begitu aja ngambek. Yaudah kalau begitu sekarang lu ikut gua ke rumah warga. Siap Pak RT. Lu apa ikutin gua? Lah kan saya keamanan, kudu jagain Pak RT. Lah kan tadi Pak RT sendiri yang ngajak saya. Oh iya, gua lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, ada apa ini Pak RT? Ini Neng, dari Pak Lurah, kita disuruh data warga. Data apa itu? Biasa, data warga dari RT ini. Tadi tolong diisi ya Neng ya. Ini nama, alamat, pokoknya sesuai kartu keluarga dah nih. Oh, ya, sama begitu. KTP sekalian. Jangan lupa nomor HP-nya nih, ya. Pakai nomor HP? Ya, harus Neng, nanti kalau ngapa-ngapa kan RT juga yang tanya Pak Lurah, ya kan? Pak RT bisa aja. Ya bisa kali Neng. Udah, gitu aja. Udah itu aja dulu Neng, ntar kalau ada apa-apa, makanya nomor HP jangan lupa, ya. Iya deh. Ya udah kalau gitu saya masuk dulu ya Pak RT ya. Iya, tapi jangan lupa nomor HP. Bisa ya. aja nih Pak RT ya. Ya udah Neng, kalau begitu Pak RT balik dulu ya. Ya udah deh. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, emang itu pakai nomor HP Pak RT? Ya lu mah tenang-tenang aja pokoknya. Siap dah Pak RT. Emang dah Pak RT. Emang gak bisa yang ngeliat yang namanya bening dikit langsung dipintain nomor telepon. Lagiran gua kapan? Pak RT. Aduh, anak muda zaman sekarang susah banget kalau diajak kebaikan. Dulu ke masjid kagak mau. Aduh, kira hari Jumat deh ke masjid nuker sendal doang. Astagfirullahaladzim. Anak muda, anak muda. Aduh. Ustadz Memet. Ya, mau email lagi. Assalamualaikum Bu Ime. Waalaikumsalam. Ya Allah, Pak Ustadz. Iya. Pak dari mana itu? Ana habis dari masjid mau pulang Bu Ime. Ya Allah, ya mampir apa ke rumah saya, ayo. Ya Allah, emang mau ngapain? Lah ya ngopi, Pak Ustadz. Masa mau ngapain? Ya, ngopi mah besok-besok kan bisa di rumah. Sekarang? Ya, sekarang. Ya Allah. Udah, lain kali ya. Udah, insya Allah lah. Maaf ya. Assalamualaikum. Allah, Pak Ustadz, waalaikumsalam. Ya Allah, Pak Ustadz suruh ngopi sentaran aja berdua di rumah ayah. Mampir sekalian, pakai entaran dulu. Gua disuruh mampir ke rumah janda, yang ada nanti gua ditangkap sama RT. Kan gua lari aja dah. Astagfirullahaladzim, Pon ada di sini lagi. Emang ngapain itu badan Ustadz Somet? Malu-maluin aja sih. Wah, emak. Lo, Neng. Lah, dari mana lo? Mak, godain Ustadz Somet, Mak. Lah, godain. Siapa yang godain sih lo? Aduh, jalan, Mak. Malu banget, Mak. Lah, emang gua ngapa sih emang? Ah? Masa ganjeng gak anjing sih, Mak, sama Ustadz, Mak? Nah, ganjeng bagaimana sih, Neng? Nah, itu, Mak. Kayak kan Dengerin. Emang ngomong-ngomong lu ogah emang punya bapak Ustadz. Kalau gua kata lu, DPR mendingan lagi. DPR lagi lu. Orang yang Ustadz tuh yang ngajarin kita agama lebih bagus. DPR lebih bagus juga, Mak. Ayo, Mak, dah. Pulang aja dulu ya, Mak. Ngapain sih lagi? Lah, kita pulang, Mak. Malu, Mak. Gila lu. Tar dulu. Nih emak masih muda, masih pantas kawin. Lu lihat apa tuh body emak dia? Ya, masih kagak pantas apa punya laki lagi? Agak ada yang ngeliatin. Ya Allah, Ma, ayo Ma pulang aja nih, Ma. Ah, gua kata lu, ayo dah, ribet aja lu mah. Kalau baru sama lu. Wah, aku bakal seneng ini nih. Nanam begini nih mahal banget ini kata bedal-bedol nih. Wah, ini udah pasti udah mahal ini mah. Ah, yakin nih udah nih. Wah, seneng nih pasti sama gue nih. Ah, udah seneng banget ini mak nih. Mak, assalamualaikum mak. Waalaikumsalam. Dari mana aja sih lu? Ini mak habis beli tanaman nih cakep banget no mak. Masya Allah, udah begitu lu beli. Wah, mahal nih mak, katanya mak, kata bedal-bedol nih mak. Cakep banget no mak, lihat mak. Cakep dari mana? Tapunan lihat layu begitu cakep. Cakep mak ini mak, no mak. Ya, bener banget ini nih. Dapat ini 1 juta ini mak. Tuh. Siapa yang mau beli punan begitu, Ki? 1 juta siapa yang mau beli? Ini kata bedal-bedol mak. Dikasih duit ya lu mah. Bukan lu beliin yang apaan kek? Punan begitu lu beli. Tawarin tadi mak, lewat. Ini cakep banget ini mak no. Aduh dah. Kalau dibilangin sama orang tua lu kagak mau dengerin lu. Apaan punan begitu dibeli? Mampus lagi nih. Tapi kata emak gua, pohonannya jelek. Udah bilang cakep ini, pohonannya ini. Nah, mak, semoga aja dah ada yang beli tanamannya ini. Ya Allah, semoga tanaman aneh laku ya Allah, biar mama aneh tidak marah-marah lagi ya Allah. Amin. Juki punya pohon bagus tuh Roman. Juk punya pohon bagus tuh. Oh iya nih bang, tadi bang, ini habis beli, nono, pesi bang. Ini bayarin dah. Berapa bang? 300. Ah, mahal banget bang itu bang, cepet ini bang. Bayarin, gue hitung-hitung amal buat lo dah. Ya udah dah bang, nggak apa-apa dah bang, ambil dah. Ya, duitnya. Iya, kasih bang ya. Ya. Ini Juk. Alhamdulillah ya bang. Alhamdulillah, tanamannya laku juga. Udah lumayan, ah dikasih tau mak. Mak. Apa Ki? Tuh, ayah kata juga apa kan mak? Dapet tanamannya tuh 300 tuh lumayan mak. Alhamdulillah, emang rezeki lu rezeki anak soleh. Ya, ini mak, uangnya mak. Iya dah. Ini bakal lu nih, cepet ini bakal emak 200 ya. Cepet dong nih mak. Ya, ini mah emang sudah rezekinya. Diam, bisa diam nggak lu? Ih, nggak mau. Tolong. Bang, berhenti dulu.